Aquel no gakamag, mapelo, chenredondo os ijutay. Do chongo pero hindi. Do tasebehan na tarsier pero poco grande man. Kusa kahakel mga kamags, kere ba ustedes sabe? Pregunta kita kun Kuya Arwin. Kuya Arwin, kung sa bakal tanditay anirantes na pono. Aquel si Pacho ni Slow Loris. Ah, slow loris mga kamags. El slow loris quanto species del Nycticebus. Quiere decir magamezclao primates del Strepsirrhini y species del slow loris que nativo desde na isla del Borneo na Northern y Central Highland region. Taen kontra kanila na South y Southeast Asia desde na Bangladesh, Northeast India, Pilipinas, Yunnan Province na China y na isla del Java. Uno el slow loris na de con todo ralo primates. Tiyan na sila redondo cabeza, jutay nariz, grande ojos y variedad de color depende na species. Taakan sa el pesadez entre el 2.2 y 4.6 pounds. Sabi ya ba to kay kita slow loris akin na di aton syudad? Actually, yung slow loris, tinan-over sa amin yung last December. We discover na ito palang slow loris, galing ito ng Tawi-Tawi. Kung nasalin na Tawi-Tawi, di ba para kiprinyada galing ka ng slow loris, ese si Paji, akikat si mismo yan na sina Zamboanga. The STR Slow Loris, tiyan kami rescue center yase para disuyo lang kayo. Todo Nycticebus species tiene light reflecting layer na di ila magaojos. El se llama tapetum lucidum como el magagato. El slow loris ojos el de con todo grande comparando na otro nocturnal creatures. Por causa tiene sila habilidad para mirar completamente na oscuridad. El slow loris es uno de mga rarest primates. Su cercano parientes ang mga Africano Galagos o African bush babies. Slow loris kanila talyama por causa bien mahina kayot este move. Pero puede sila viaja alrededor de 8 kilometers na un noche. Aba, bien largo distancia se para na slow mammal. El músculos na un species de Nycticebus ta permite kanila permanece quieto oras por oras. El movimiento de este igual na mga serpenti o culebra. Este porque mas mucho el de ila spinal vertebra comparando na otro primates. El segundo dedo de este, jutay comparando na los demás para este na gripping purposes. Y, tiyan na sila bien largo lengua para utilizar bibi nectar. Por causa tarda el developmental growth del mga slow loris, uno sila na magalista del mga vulnerable o mga endangered animal. Suerte kita kaya pwede kita mira con esta klase animal kaya viaja pa lejos para alcanza aquí na de aton syudad. Siyempre, por ejemplo, pwede ustedes mira kanila, cuida y protege kanila para siya na sila largo vida. Sheldon Moy Aura El Dayaton Dearest Chef Daniel, manhunto ka nato nuay mas otro mga kamag. Siyempre, El Reina de la Cocina, nuay mas otro si Mama Kay. So welcome, Mama Kay. Thank you, Marian. Good morning, Kamax. Kailan lang galing kami abla. Congratulations kung Chef Daniel for passing the NC2 Cookery Exam na Cebu. Thank you. Congrats, Chef You make me proud. Thank you kayo, también. Si Marian. So, are you ready? Cosa kita ahora prepara este día? Yes, Mama Kay, I am super ready. Cosa bel de recipe, Mama Kay? Actually, kasi kita sardinas peratal o sardinas paratel, tawag sila. Cosa ba Mama Kay? Actually, it's a Malaysian Indian curry recipe. El paratel o peratal, kasi ele dry classic curry recipe. So, amo ka mga kabags, el de aton recipe este dia. So, Mama Kay, cosa ba el mga minestra? Simple lang, el de aton mga minestra, bisita lang kita kunal di aton ahos. El de aton ahos, mga kapamilya, man great lang sa kita kunele. So, you don't need to peel the el ahos di aton. Kay si man great to kunele, automatic lang le, tadali ka naton el bisuyo laman, pero hindi ka sige el bisuyo pelyeho. Mas easier ele. Sardinas Paradiso. Sardinas Paradiso. El next, onions. So, si kurta kita kun el onion, kaska kita pino-pino lang kay por causa el di atun flavonoid, tas saka kita se aki cerca na skin del onion. Kabar, manchap lang sa kita kunele. Para hindi mungka, man-control to kunele, and then slice, and then do it this way. Sardinas. Mura sa lahat. Ang presyong walang So, done with our onions. Next, el di atun tomato. So, el tomato, pwede ito sa kama vitamina, mineral aquí. Vitamins and mineral. Si mas alto el di suyo lycopene absorption na body. Sardinas Paradiso. That's it. Mama K. Pone kita. Pero make sure sita anak kita na kusina limpyo ka di atun mano ha. Next! Last ya, el di atun este favorite dito yung Marian El Katumbar. Hindi si apla kay ta kometu, ta chenile almurana, so what? Tayo dapat din na circulation del di atun sangre. Y después, prepara kita di atun karahay. So sige sa kita ko na ese di atun Mura sa lahat. potay este dia. Presyong walang 3 minutes lang. Ready na. Caliente yan eh. Pwede kita poner di atun. King Cup Oy. Sardine. So this time, gisa kita poner di atun. Una, el ajo. Grated ajo. Anything basta you let it sit. So pwede kita sakal di suy vitamina. Hindi advisable si takusi kita on las pate para el di atun ajo si cebollon. Let it sit. Pero oleste, si mas para pwede kita sa todo el mga nutrients and necesita kita. And then el cebollon, el tomate, and then di atun katumbar. Sardines. Ang mura sa lahat. Simple lang. Isa lang tumutumunto kanila. Di anay kita kunele kasi gatito. King Cup Abriya kita kunal di aton King Cup sardines. Basta Permex, barato, limpio, Sabroso. sabroso. So, pone kunal di aton sardina. Kasi Mama K, good for how many servings? Actually, pwede ti come 6 to 7 persona. Oo. Then you mash the sardines. Kay este, dato recipe, ang kumayabe ko tiba natin, kung o appetizer sa iling. Ang bida sa lasa. O nakita el de atun curry powder. Yeah. Black pepper. King Cup Sardines. Ang mura sa lahat. And the atun Ang presyong salt. walang katapat. King Cup And then, tailbiale no. Takya todo. Let it cook very low fire. King Cup Pone sardines. vinagre. Para man preserve, kay sometimes, si for example, kung si kita mucho, kabay ne patulo ka ba kome, so hindi le pronto kita malo. Hindi nagali. Sí. So, ahora una tito, kusido yale, pwede. Sardinas. So, ready yale. Ano yun, dali ko tigo para pwede with rice. Sardinas. So, Marian, proba to ade atong potahe este dia. Mama K, bien sabroso kayo. Tupaw galit galit good para pang King Cup appetizer. Sardines. So, na otra semana, Yes. manjunto ya si Chef David Contigo para aprender también kita kusi another recipe que hecho la de Permex. Ojalá mga kapamilya ya gusta ustedes el potaje que ya preparé yo para con ustedes todo. Sardinas. Yes, Mama K, gracias también contigo para dito yung tiempo y share también dito yung recipe. Yes, but wait, I have something for you. What? We compra yo para next time si Man cooking to with Chef Daniel. Wow, gracias Mama K. So mga kamags, este de ato recipe, bien bueno kayo para na mga kaya kasi na el dito mga birthday, como pang pulutan y pang merienda. So para na di ato mga kaya celebra el dito birthday y mga anniversary, taki el de aton tesoro momento. Ahora, sabay atu. Anyway, nuay pagayit kita man get over con este recipe el sardines peratal. Imagine, posible galit preparaan sina klase de comida, maskin de 20 pesos lang el gasto. Hindi lang barato, sino sabroso pa. Perfect si incluye na maga mesa, si na maga selebrasyon o kompleanyo, como este maga kapamilya de aton, kaya celebra el de ila birthday moments esta semana. Happy, happy birthday, Kanda! Hazel Bellarmino, Bernardo Nemil, Lizelle Lau, Lori Ding Catalbas, Nicole Mamak, Ara, sabi también kita el maga-views del de aton mga kapamilya na flash tag. Aba, tiyan ang mensahe si Pentet Pangit Pip acerca el de aton episodyo last Sunday. Asigun Conele, magnifico! Super astig el episode. I super duper love tuna aloha patties. More power Mag TV and Godspeed. Wow, gracias Pip, sabi tu, mucho pa mga delicioso potahe kaya prepara kita para lang con ustedes. Anyways, este también el comento de Ekaterina Zalonga Lopez. Buenos dias mga kamags, I am enjoying watching your show. Ojalá ay pwede ustedes man feature mga hidden talent del Zamboangueños, especialmente na hip-hop dancing. Hi to all dancers of Zamboanga y hi también con Miss Kikay Ranin. Well, este también el greetings de Kian Mark Salazar. Buenos dias Mag TV. Happy happy birthday gale con Irene de Guzman. Stay cute and Joker. Si Jay Halon Calderon, este también el deseo greetings. Hola kamags, man-greet lang iyo con el UTS Science E. Calderon family. Ake lang, #MrD. And lastly, si Antoniette Perez. Hi Mag TV Zamboanga, love lots. Kaya lang iyo man-greet el Todo Perez Aguilera y Paragas family desde Batangas City. Inatugbungan y Kulyanan, Zamboanga City. Regards también con el dimio mga primo y prima, aunties and titos, ina dimio mga familia, cuidao ustedes pirmi. Hola también con el dimio mga classmate, amigo y amiga, mga maestro y maestra na Zamboanga City High School Main, y con el principal si Sir Solon C. Jesus. Hi sir, better morning! Y también con el Grade 9 Singing Family Special Programs in the Arts na Zamboanga City High School Main. Gracias! Love lots! #Arriba Zamboanga! Well, mga kapamilya, gracias con ustedes! Todo este mga informasyon kaya man share kami con ustedes puede que de verdad o puede también fruta lang del imaginación de los demás. Este programa no hay intención para hacer sobresaltado con el público, sino taas lang kami diamon obligasyon para informa con ustedes si en tal caso ya sucede este tabla sila tsunami threat. Y ojalá ya aprende ustedes na mga cuantos puntos del de amon historia. Basta el importante y más ventaja mga kamags, tiene ustedes saber na mga cosas alrededor kanaton. Siyempre para con aquellos ta celebra el de ila birthday o anniversary o maskin cosa celebrasyon, pwede ustedes man post na di amon Facebook fan page. Y siyempre mga kamags, para na di ustedes mga suwestyon, komento y greetings, man post lang na facebook.com/magtv diaton este or pwede ustedes bisita na iwantv.com.ph or na YouTube para na maga-missed episode. Siyempre kamags, kaya lang iyon hindi gracias kun Homer y kun Kate Araneta of Connecticut Salon and Spa for my hair and makeup. Y siyempre na Pink Berry for my outfit every Sunday. Hasta el siguiente domingo mga kamags, donde pa ba no hay mas otro, aquí lang na ABS-CBN TV3. Dios te bendiga a todos, STL, Mag TV, Diaton, ST Tatak Local, Tatak Regional. Todo cosa.